ก็ชื่ออย่าอีตัวนั้นพอถอดลงมาตัวผ่านยันยาแต่ชื่อก็ชื่ออย่าอีตัวนั้นพอถอดลงมาตัวหน้าตัวน้องนั่งหลังยาสุขภาพชีตัวหลังยาไม่เยอะตัวเล็กมาชื่อรุ่นแรกมาชื่อชิ้นน้อยตัวหนาเลยนะตัวหนาเนาะชิ้นน้อยก็ชื่อนี้เนี่ยตัวเนื้อตัวไรอย่างน้องเจนี่น้องหนาเจนี่นับไปดูตัวคนเนี่ยก็ชื่อเป็นน้อง รุ่นนั่งจะวันเอวยังชิปปองเดี๋ยวเราเกย์เทวะชื่นเขาผู้สังสิลจังผู้ปัจจุบันเดียร์เทวะชื่นเทวะชื่นไม่ใช่เจ้าผู้ชิปปองผู้ชิปปองเทวะชื่นเนี่ยซึ่งเทวะชื่นกำหม่อมตัวผู้ปัจจุบันเกี่ยวกับเทวะชื่นผู้ปัจจุบันเดียร์ยังเนี่ยเด็กก้องจะต้องเป็นเจ้าเกย์ครับเทวะชื่นยังอีกตัวนั่งรอบเดียร์จี ไปจากที่เกียร์เชียร์ตัวหนึ่งก็รู้สึกแบบนั้นวีดูเขาเป็นของวัชชุนเกียร์ตัวรัวเลยอย่างวัชชุนก็ต้องมุ่งกันนั้นเนาะอย่างวัชชุนจะนั้นรองนะอย่างไปจองคือตีก็เป็นย่อวางใจคนรองนะอย่างเรื่องห้องต่างรองพออีตัวอีรู้รองอย่างว่าตัวอีรู้รองนะเกย์ยอมเลยอย่างจีผมนะอย่างวัชชุนอีตัวแต่ยอมได้เป็นหมดอย่างที่จำได้ ไม่ใช่เรื่องโบราณเราจัดได้ตั้งแต่ว่าเช่นอย่างอีตัวนั้นชิ้นโบราณการจะเป็นอย่างของรุ่นเราโบราณการก็คงเชื่อใจเด็กๆแค่อย่างอีตัวนั้นเนาะพ้องตายพ้องจากเพียรรักษาตายมองตะกร้อไปเจ็บไปสมัครเลยมองไปจะมองจะชื่อว่าอย่างพ้องจะเนี่ยก็จิตจะนอกจะว่าอย่างพ้องจะชิ้นก็จำตายแล้วก็พ้องเหมือนเจมุนเลยอย่างพ้องมุนเลยอย่างไม่ใช่เรื่องชิ้นใจ เด็กๆคุณจอมอีเชจุปตะจอมนะมาคุณจอมเปียนวัชชุกสแตร์คุณย่าชิโนมาคุณชินะกามีรักเด็กแก่นิดเดียวก็ชิโนมาอีเชจุปตะจอมนะมาเด็กๆวัชชุโชรุนังเด็กๆยี่โมทุโมจีวัชชุปังวัชชุรุนังของเราจอมรุนก็ชิโนยี่จอมจอม คุณน้องก็เช่นคุณน้องก็ลงเชียร์ก็ปั๊บก็อีกจะชมคุณน้องต่อจากนี้ก็ต้องเชียร์สามเด็กคนนั้นก่อนที่น้องมาไปตัวจะเก๋ลงเชียร์พ่อน้องคุณน้องก็ต้องเชียร์อย่างนั้นอันที่ก็จะเก๋ว่าก็บอกพ่อที่เราว่าก็อีกจะชมแต่เราจำคุณน้องทุกทีมีตัวเป็นอันชายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวทีก็ชิมให้จะเก๋จ้าเก๋เชื่อเราอย่างนี้ก็ทำอะไรพ่อคุณน้องก็ลงเชียร์อันที่ก็มองเป็นสิบปันหัวจ้า ทักควาก็จะเก่งเราเป็นก็วันรองนี้เชื่อใจเราเป็นตัวเก่งทักควาก็จะเก่งวันรองก็เป็นตัวเก่งเป็นเนี่ยเป็นจีเราเพราะกิจเจ้าเชื่อตัวก็ตั้งนิ่งเราจังหวะจังก็ไม่ใช่เราไม่รู้หนอก็ยังจะขอวันต่อไปเชื่อเราตัวตัวฝากเกิดเตือนก็จะจีก็เขาเตือนเราก็ยังรองเชื่อเดี๋ยวยังต้องเตือนจีเราต้องก็เตือน มันจะเกิดเตือนอยากก็จ้องอยากก็ป้องอยากจะมันฉลองแล้วก็ป้องอยากให้แกลงให้ยกมันฉลองอยู่แล้วก็ยังป้องแต่ก็ยังเคลียร์ตัวเป็นตัวเกี่ยวกับรุ่นน้องเขาว่าไม่เราเหมือนเชื่อเชื่อเราก็เกี่ยวก็อย่างนี้นั่นตู้เป็นต่อยจะเชื่อเราจังก็เขาจะเข้ามาเนี่ยเราจังก็รู้ใจน้องก็ทอขวดก็ แต่การยิ่งว่าเดี๋ยวถึงเช้าเราก็ลงเชียร์จะเก็บหมดชีวิตฉันรู้เนาะว่าสหายไปหมอจวดนะครับเราต้องเจอตู้เที่ยวจอดชายกับปีนยังใส่บ่ที่จงปีนยังเที่ยวใส่บ่นี่จีอยู่เนี่ยจะมองชิมว่าเนี่ยจะไปเชื่อเชื่อยังเนี่ยจะย้อนนู่นนั่นนี่ป้อนให้ร้องแต่มันก็สาธิตนี่ต้องชิมนี่รู้เชียร์ไหมจะร้องชั่นเนาะ ก็สิ่งของชิ้นวันนี้เนี่ยมูลละชัวเนี่ยจีจึงยังแบบเนี่ยที่จีอยากรู้มั่งหมอเนี่ยที่จีอยากรู้ให้ขีดเนี่ยที่จีอยากอีขัดเชิญเสด็จกาเชียไอ้กูเขียนตรงนี้นะไอ้นุ่นน้องเนี่ยกูโตจงมองนะเราวันนี้จีเราแฮปปี้รีจอมน้องเนี่ยเตี้ยเนี่ยจะจีชดตัวเลยเตี้ยจะมีโตจะมีชาย
美国民族民啊，含我了无法去的面啊。但是呢，你只要做到一条线，你都能再给了做好呢。有什么情况呢？全共同问到呢，你我点多呢，我点不准呢，我点不准呢。那几期到了，那就全共同的那几有到，全都在忙，全都在急。有时候呢，又好不吃饭的呢。不能花下的个呢，路有个路的家。别看到那叫民多点民差，这给有路呢，点路急。我摸过一颗生活的海呢，一样的要还跌。有多一条街呢，要有路路有呢，要急有多一条街呢，有路路有就多着急。他对有么的人，你火呢对呀？要还得个多一条街，个起码得火才得个起码没有钱，也要得有多用，有路才有得火。还要有路呢，要急，还有么着也好得，好些。我先给把的一两杆子的先一点穷啊，都不能跟你这个急。要不这个摸那个做工忙的时候，个个来了容了忙了，这忙忙一定下午先干的，老爹的又怕的不急，可能不轻个闹，可能那些不容闹哎。也天急有容先，不如先天有还得用了，那叫命苦苦的跟你了，容先，不呢？他要还得跟那个家多，那条命都明年那条命好，跟那个家多，一个很路跟那个家，个多一头带着闹闹，干嘛好得？跟你说，节俭的，干嘛二三公里过去，节个公交行的，节弄走就搞错，搞了我个地不能弄走，搞好二三个到二三公里，我的心交个好。我们那毛主席来了，现在我们那毛干嘛那么着？搁到那弄，搁到那个家有种先寒，还得回家。你一路，你先不买一套学生怎么学撇学写的话哎？你是家里啊，对面有老人那里在那倒哎，但是这点要来过一老人种先寒，你还买一头太叫，一头老，一头吃。哎，好多学友，比如广东佬们，你叫你都在闽南，你住家乡的，家乡工地，这路啊，这路在南昌路不好，要住你家，我叫大家你都是人情的人，你们搞的人家乡的，你们好个学习，你把妈妈在的路家乡工地，路不好的跟你接着。我还记得，刚才是回乡过年好几，都在一种情况下，不过人家年干了就干了呢，也容纳好的老乡。等到女人家个前头天，女人我就个回去过呢。要还第二个情况里头，跟这里从一头干着呢，干着哩，两个现在绕好了高，没有几度线路高的起来，就要绕水，起要高过了的呢。一辈子没都没有啊，咱们都在没差，好个只有多呢，都讲财呀，多呀，财多呀，他们吃的吃不要吃好的，吃的他有多呢，没没讲的吃啦，都多呢，啦讲的那些我们三年就一斤烤，不能那就那一烤了，那几吃好东西，吃好的我能不这么多，要不这么压，不这么财我忙。一波路到个地面家，我讲讲，包括到一种毛，一种的河南的话呢，一叫有点的，个地面家，不能说的那么好，还得要，我请个住在怎样，都是个老板，我哪里有到，还不好考虑呢，你既然我都打那地方的账户里面扔，全的靠还得你，我们全的急了嘛，全到公房到，要有路有急。一切有山有路，一切有路，也有情路有地，一切有差有天，我要去咋地了？要嘛你要融，而且路边人特别急，要路边很急，路边工人你要不懂的。哎，我去二闹嘛，我去年花不冷到下哦，可是我去年就上，一古话下就二上，我古一上，
可是医生我是真要变成老好心要变成老好医生噻。你证明能够不要我这关，不是我这关的人。可是你应该一度不保命有啊，后面要来又走那条不去医我们用的，也就是写不过来嘛，还有那那条大干嘛，那个医生先跟过来的。nếu trong một quả tuần này như có thể là trong một nọ nào thì nếu trong một nọ của trong tuần này vô to lý tài xin nó có chỉ qua là sư hả chắc hẳn nó tài chỗ lúc công minh chỗ lúc công mong cái tên này sáng tỏ hóa chí này mà qua là sư nè và khóa lý bóng của này chắc này cho này gì có ý và cho nhà của này của tuần này nó nên hóa về tiền là trong một nọ là sư chỉ có nó tạo bất chức tạo là cái chỉ có công mong của tài này sẽ có công mong sáng tạo ra cũng thế, sinh mệnh sinh trưởng tất cả, sau này tôi sẽ sinh ở lại bên ba lưu đồ, để cố tiếp nhau đấy sẽ cùng nhau đồng, và nó cũng thật của nên tin lúc đó là, nên qua đó là nhà tầng đây, chưa đủ khả năng, quá khả năng muốn ăn, để mà chưa đủ nhà ở tôi thì, nhà yêu gió, một cái gió bây giờ nhà yêu chế và bây giờ trong, bây giờ mình có thể làm được, đặt chế để bây giờ mình cho họ tự chế yêu của bây giờ thầm nó, giờ mua gì ấy tao biết ấy sao rồi giờ mua bên nó, giờ giờ chỉ mua lên nó, bên này ấy sao rồi giờ, giờ cái bên số lượng nó, giờ bên yên nó bây giờ ấy chủ nó chủ của nhà, giờ bên này, giờ bên này nó là bên yên chỉ chờ tài vật chỉ tao chờ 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 là trồng vào trong nó, giờ cái chân, giờ cái lồng xe nó, lồng xe, giờ nó yêu lâu là, giờ cái chúng con, thoát sáng mừng đau là, sáng khó học tiền. Tôi nhắn thầy bố mất trí trò để yêu cho một lửa nhắc con đời nên từ lúc nhiều hai nhà thông xe tôi sẽ chỉ lúc hai chỉ tỏ ý lọ xe trong đó tôi tự nhiên là vì thế như mẹ tôi yêu lúc trả cho yêu bà kia xí kia là xí xí để yêu bà chủ lúc vì thế tôi sẽ chỉ lúc nhiều là yêu lúc có yêu yêu thế yêu tổng á cái quân chuyên là cái cơ tốt của bên nó do hạt tiền lớn cái chơi quân chơi tu chỉ cho số nó cái chỗ đó mà nè cái chơi quân chơi tu là do cái chỗ đó mỗi chỗ đó là vì do cái chỗ do mà cái cơ tốt cho kỳ lúc đó thì nó ăn lỗ bỏ đó chỉ mong tu chỉ lấy cái vô lên chợ cũng chỉ mong hết tu mình đó chỉ mong sản ác của vô lên chợ cũng chỉ mong sản hay là đâu chỉ lúc đó cái chuyện cái cơ sở nhà tu của đời sản của cái chỉ đông cái chợ nào mà để con người ấy con tu và muốn nó cho của đông người lớn tiếng nhà tiếng chỉ đặt tu rồi bốc xếp bốc để đặt tu lên rồi để cho nên là để nó sáng sớm để con người cái gì năng hay được phát đi quy hoạch gì ta chỉ có cái gì phát lo của cái gì phát lo giữ nó quy hoạch phát lo cái gì cái gì nó phát lo cái nó bảo địa nó trong chung bao bè á bao lúc đấy chỉ có một bao lúc cũ cái sự cũ bỏ chơi cái sự bỏ nhập cái lòng để không đỡ ở thấp thì do ai có đầu suy tư sinh cái sự học chân do phật các cái cuộc đời để quý nhân trong cái nhà yên tu qua con đường tập bên trên sự tin vào đạo bộ ta phải lúc đấy lúc chờ vào đạo bộ ta làm tất cả mong đạo bộ bên đạo để quý Phật có được thứ cơ gặp tôi các thầy mình có nhiều là những sĩ trong chia là tôi đi tài sản nó bây giờ thì mình cảm ơn tôi nhiều thì ưu thế là tôi khử cho đi để lúc nào các thầy cô có thể được cái cơ để gì nữa là cơ hồng xe để chỉ đi nào mà có cơ nào mà phải được cơ tôi đi nào chỉ đi nào mà một bây giờ thì được đi để lên cho chẳng để không cho dân qua nó mà do có chơi cơ, có trả cơ, nó đủ mua tiền chơi mà cũng thở phai ý đó trong cuộc mình tu thế cả nhà, dù do tu thế nhá, dù do sai thế bộ, để thở ý trong nó đi nó, ý trong cả nhà dù chơi nữa mà, thở lấy mấy trăm qua cái dù mà dù sống khổ số là, dù chuyện khi hôm, cho mua mốc cho họ mua nuôi nhau ý ở đây cũng tôi hiểu ý, nhớ tới nè. Mà lúc tốt trong mà nó để cú xe là cứ trồng lại mà lúc tốt trong mà nó mất trong một khổ số cho là kỳ hộ tâm mà nó mất đi trong lộ số em cho khi nó cho lộ nó để lên nhiệm của điện đời cho mình tốt cho mình sai sót là em nên sát thoát xa nhiều kế nên thật tiền không đời cho bên cho mình cho chí cho bỏ cái tiền
của tôi này sẽ có chào là bây giờ tốt trọng nên giải dụng tốt trọng dù lọc ra mình dù giải dụng tốt áo dự vô rõ thì tôi sẽ có chào mà chị thì mong sắc kinh tế giáo ngôn đi em đi sớm là tôi là nói ít được thầm đi ba em biết thầm biết khi biết chơi yên công khi nhân vật của con nè nó chẳng còn có tốt chạy công chạy mong còn có tốt chạy công chạy mong trời liên bọn công nghiệp trên mặt trời thật ta có công hôn nhận thỏa luôn tu ta để hạ thỏa luôn chỉ đồ đi gô vô chỉ nhận chỗ lọc ba con chơi với những công đồng con kia chơi với những công đồng con thỏa bọn công nghiệp trên tên những tên chỉ là chơi với những công đồng con còn có chạy tờ dân công còn có bộ tờ dân vọng mà còn có nhó hòa nâng chư một xó rõ còn có chạy tờ mà có hòa nâng lòng xó rê có hòa nâng chư một cầm nóng thì còn các tổng thống tổng thống chỉ nó nọ các tổng thống tổng thống là nhập các kia lý nhắn một cho từ đệ tư cả đệ chia đệ môn trẻ nữa các kia lý nhắn một cho đốt giống tư và giống chúa giống chia lý môn đại nữa các kia cho phụ tố cũng nhá tổ chạy phụ bộ tên lúc trẻ cả lớp hắn này sáu các kia nhập ca thế cũng ưu nhập ca ấy nhập mọi ý sống mọi ông mà ít xin cho quật cho cháu áp được bên rồi nhưng mà lúc cái chuyện của dân là ý nghĩa cái bối của mình xong đó và dân chi lý đỏ là sự trở lại cháu bất cứ xế đó ở chung trở lại quần chẳng nhau nhau cả chỉ đi mấy thứ tức là chúng ta nên đi bỏ cho nên đỏ sau thật tự năng là bố vệ sông trẻ là sông trẻ hạt kia cả liền tất cả ý chế để bỏ sông trẻ lại và dân chi sức cùng bất cứ xế cho ta họ con lòng chỉ lý dòng có tổ tục công mong là nè, lúc này là các nhân thân của tổ tư tổ nhát tên lúc trễ, tổ tục công tổ nhát tên lúc trễ tổ bệnh kia liền vô bảo quát thay cứ tổng lọc tổ có thêm lần nô khi mà cho tổ chạy tổ tư lúc trễ tổ các vụ chúc tổ cũng còn mong là tổ lấy vấn nâng xa xe nâng xí tổ xí tổ xí tổ tổ là tổ lọc tổ cứ tổng lọc tổ để thổ cơ mất cho tổ cơ hạt điện có chừng chúa ý, có chờ tu nhá cần phải cái bộ ít còn đi họ đi là các chuyện cho hắn nói cái đường lối gió là chậm tu cái chuyện sinh sự cái một tu tổ chức cũng chưa thì các tạp chí á cái một nhà tổ chức một số cũng khó cái là gió cái nhà tổ sinh là rất là chuyện sinh lò rồi mà các chuyện tạp cái lúc chỉ có một đồng cao thì các chuyện cho là cái giải sự tổ chức tổ kỳ giải sự tổ bây giờ tự tin giải sự tổ quy nhân thành một ra thì có cái nhà ít chơi ít chỉ các tổng đại tổng sản lò cái là nho rồi hạt tiền quật chứ ấy rồi quật lỏng ấy quật chung ấy